Helo pawb, enw I yw Griff Gwych a dwi'n nôl efo episod arall o Minecraft. Wel, os ydych chi'n cofio tro dwytha, oedd fi di ffeindio mine ma, oedd fi di finally ffeindio diamonds, amazing. Ac oedd fi di iwsio hwnna i gael diamond pick ac ni'n wneud, os dwi'n just mynd allan o TV fe yma. Nether portal. Cool da, okay. Anyway, o fi meddwl heddiw sy'n ni just yn jumpio fewn i'r nether, gael blazes, i gael blaze rods, wedyn mynd ymlaen i wneud, beth gael hwnna, brewing station, dwi'n meddwl dyna di enw fo, ia, ag neu potions a wedyn cario ymlaen hefo Minecraft. Okay. Dyn ni'n mynd fewn i'r nether rwan. Okay. Entering the nether. Okay, dwi yma. Iawn. Dwi wan mynd i fynd i chwilio amdan... Beth yna fo? Dwi'n meddwl na Nether Fortress. Ie, Nether Fortress. So dwi'n mynd o'n... O, dwi wedi dod am y... O, dim ots. Sa am y fi'n torri yn hawdd yma anyway. Okay, cad fi just gael mushrooms chys... Mushroom soup. O, mae'na blaze, dim blaze, gas dyma yma. Yes. O, fi'n meddwl beth fi'n gael hit fan o'n. Okay. Dwi'n meddwl bod fi ddim yn mynd i drio lladd y blazes heddiw, cys dwi'n mynd yn meddwl bod fi'n barod i gael gas tier eto, cys dwi eisiau gael y bow i wneud yna. Wel, ti'n mynd gorfod, dwi'n meddwl, yn opinion fi, dwi'n meddwl bod yn haws i... Dwi wedi dod o... Pam fi ddod o wooden pickaxe fi? Lava moon. Okay. Sut ydw i'n gwneud hyn o'n? Un o yma. Ac un o yma. Just torri hwn. And off. Crouch. So torri'r bloc ma. I just wneud ffordd fi ymlaen i fama. O, dwi'n gallu jumpio i fama. Cadw i just croucho, just rhag ofn so fi ddim yn marw. Dwi'n gallu gwneud bloc yma, bloc yma. Actually na. Ooh, just about on. Okay, a jumpio lawr i fama. Ydy hwnna'r hard? Na newid o i... Na, mae'n easy. Na newid o i peaceful just i regeneratio. Wedyn na newid o... Oh, Nether Fortress. Yes. Na i fynd yna wedyn na i joio'r... So fi wedi dod iron pick fi. Jump, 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 jump. Okay. Okay, na dwi'n dorri fewn i fama wan. Dwi'n mynd i gymryd hwnna dwi, chys dwi heb pickaxe. That's stupid o fi wnaeth fi'n wneud. O, dim dyna beth. Mae'n weird dyn. Neu mae'n just torri reit trwad. Gobeithio bod o ddim.
Hanner ffordd drwodd. Da ni'n torri trwy'n gobeithio nhw'n i gyrraedd part o'r... Os ddim, dwi'n mynd i fynd yn ôl i gael pickaxe fi. Okay. So dwi'n angen neu ddod y diamond pickaxe fi. Okay, wan ei newid o'i beth ti'n cael fyna? Ti'n dyn os ti'n neud o. Wan ei newid o'i easy. Na, yeah, easy. I fod wan. Please dweud bod yna places yma. Hefyd achos dwi eisiau places i... hwn di... O, gobeithio na hwn di top o'r nether fortress. Uh-oh. Disgyn. Byd yma. Wel, na fi'n ffordd ma ta. Dwi'n meddwl bod yna byd yma. Beth sy'n lawr yma? Beth yma? Please. Yna spawner. Yes, blaze rod. Dwi eisiau blaze rod. Uh-oh. Uh-oh. Oh, no. Faint o blaze rods? Mond un. Okay, ta'n ei gymryd anyway. Do you have a stone? Yndi. Ynddo, dwi'n meddwl. 30 stone. One dwi'n cynnig brewing stand, yes. Brewing stand. Rhaid hwn yn... Excuse me, okay. Symud allan o'r ffordd am munud. Rhaid hwn yn fama. Be dyn ni isio wan ydy... Dyn ni isio glass bottles. So ni just mynd allan i fama i ffeindio tywod. Tywod. Yes, chicken, feathers. Isio feathers. I wneud arrows i fynd i'r nether i gael gas tier i wedyn gael splash, ni gael weakness potions wedyn nhw'n ni droi nhw i splash potions of weakness. Just isio 10. Dwi'n efo 7 wan. Dwi'n mynd i beidio stopio tan dwi'n gael dim clay, just sand. Okay, ta 15. Ti'n byth gallu gael digon o potions. Un peth dwi wedi sylwi yn Minecraft ydy, mae'n cymryd mwy hir i mainio rhywbeth fan ti dan y dŵr. Dwi'n mynd allt yna. Cymryd sy'n un peth sy'n digwydd. Okay. Dwi wedi gael loads gormod o ddewisio, ond mae'n well gael digon na dim, really. So beth dwi'n mynd i wneud wan ydy, dwi'n mynd i smeltio hyn i glas. Iron. So wedyn dwi'n gallu so faint ti isio hwn? Un col yn cymryd 8, 16, so dwi'n mynd eisiau 3. Cyn col fi fan, am yma. Okay, there we go. Dwi'n eisiau gadael hyn o smeltio wan, ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ffeindio anifel company i ci fi. Yeah. O beth gyntaf dwi'n mynd i arrows.
Dwi'n mynd i cymryd ffwnt fi. Mewn ffwnt fi. A feathers, iawn, i wneud arrow. There we go. 8 arrow, yes. So ni'n rhaid hein yma wan. 9 arrow gyda fi wan, yes. Okay. So, gyda fi hwn wan, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ffeindio ffrind i ci fi. Cos mae o chydig bach ar ben ei hun yma wan yn neud yn byd. Amser gorau really ffeindio wolf ydy'n y nos, dwi'n meddwl. Cos hwnna di'r unig amser dwi'n gweld rhaid e. Hefyd mae'n ei sens, chos wolves yn y nos fel arfer. So mae'n gwrs o fi'n ffeindio y fala rhywbryd i teimio beth gael fyna, ceffil. Ond mae'n o stori arall ar y funud. Dwi'n chwilio amdan ci ar y funud. Na, wolf, dim ci. Fel arfer dwi'n gweld nhw pan dwi'n really eisiau nhw. Neu pan dwi di amhofio. Dyna. Please, dyn y ci na, dafad, dio. Lle mae'r cwn o'n? Na. Na, so mynd yma zombie no. Dwi'n meddwl ffeindio cwn. Yr unig amser dwi amdan cwn. Na i gael sugar canes ma, achos dwi eisiau gwneud potions of speed. Oce, dwi'n meddwl bod fi gallu ffeindio dim byd ar y funud. Be oedd hwnna? Oh yes, ci! Na wolf. No, ti di nôl. Yn escapio fi. There we go. Come on. Ti'n dod fi fan. Sut dwi'n mynd i'n ôl fan? Mi'n mynd i'n anodd. Nath fi'n meddwl yn trwad. Oh god. Mae'n rhywbeth... Ie, fan yma tu fi. Yes. Wait, can we keep it? Oh, fan yma. Oh no, zombie. How do you eat food with zombie? Ugh. Okay. Yes. Just sneak your own thing with a brown thumb. Nope. Please put it there with the creeper na di ffeindio fi. Claimio fyny. Mi'n glitch up chydig o'n o'n. Oh god. Sy'n lladd fi? Beth yna? Spider jockey. Lle mae'r spider jockey nhw? No, dwi'n lladd ci fi. Bod ci fi di marw yn. No! Ci fi yma. Yes. Okay, dilyn mi. Come on. Bone yma. Come on, sit for me.
I fama. Na, i fama, i fama. I fama. I fama. Dwi'n be? Sy'n ma? Ei, ci. Ti di fama? Pam di cael grant ar y fi? Come ti di fama? Ti dan? Iawn ta, gyd i just aros. Oh, na, dilyn. Aros fanna. Sbwysio chdi fanna. Brown yna. Yes, mi yna. Oce. Dwi'n mynd i alw chdi yn... Dwi ddim yn gwybod, dwi'n mynd i alw chdi yn... Na, dwi'n mynd i alw chdi'n... Bob, dwi'n mynd i alw chdi'n Billy. Ie, oce. Gynna fi... Oes, gynna fi un o'r mushrooms heno. Na, dim hen. Na'r mushrooms eraill. Ne, oce. Ie, dwi'n mynd i fynd i'r Nether yn ôl yn. Di hein di gorffan smeltio do. Oce. Zombie. So ma. Dwi'n efo iron sword. Dwi ddim yn afraid I iwsio fo. Dwi'n meddwl dyna fe mae'n pobl yn dweud. Okay, dwi'n mynd I gysgu fan. No! Enderman. Oh yes, ender pearls. Uh-oh. No, dwi'n eisiau exit your game. God. Please, just... Dwi'n eisiau monsters ma. Oh. Na, nath fi'n trio hitio chdi. Yes, mi gyda fi gysgu fan. Oce. Dwi'n mynd I anvil. Dwi'n mynd digon o iron di'r peth. Na, dim dyna beth o. Tools and... Oh, ti'n an iron block? Mae'n ta iron ti eisiau gwneud iron block? Lle's o iron blocks? Gold block. Mae'n ti an... Oh, god sakes. 3 o'n nhw. Dwi'n un. Ta iron ti an wneud? Oh, god. Mae'n cymryd lot o iron I wneud o'n. Ti'n an 2 iron block arall? Oce, dwi'n mynd I fynd i'r Nether. Na, dwi ddim actually. Dwi wedi gwneud yr iron bottles na. Faint o iron bottle? Gen I loads o iron bottles. Oce, trwy llenwi nhw gyd efo dŵr on. Gen I lle am 18 peth yn inventory fi. Dyna di'r peth. Oops. Iawn, amser I llenwi nhw. Yn tafod o'i ffwrdd. Oce, be dwi'n isio? Dwi'n isio hwn. Mi 2 o'na. Dwi'n isio mushrooms. Dwi'n isio feather. Dwi'n isio hein. Dwi'n isio wy. Dwi'n isio wheat seeds.
Dwi'n eisiau gravel. Dwi'n eisiau dirt. Dwi'n eisiau map, chos dwi'n mwyn chwarae fan... Oh. Dwi'n eisiau hynna. Oce, na fynd yn ôl am un rhan. Oes am mwy o? Be sydd yn hwnna i gyd? Un peth arall dwi'n eisiau. Dwi'n eisiau roll beef. Dwi'n eisiau un. Oce. Faint sy'n o'n? Ie, mae yna probably 18 o fanna. Dwi angen chest extra. I storio pethau fatha enchantments ag iron... Na, dwi'n mynd i wneud un chest efo potions, actually. Os dwi efo digon o wood. Na, faint o wood dwi efo? Dwi efo dim. Na neud yn wedyn. Dwi angen chest newydd. Na mynd i mainio coedan. Lle ydy'r coedan agosaf i fyma? Probably fyma. Hwna'n really pointless one. Ond... Ti'n gofyn neud risks yn bywyd, really. Okay. Jump, jump, jumpity jump. Okay, i'r coedan yma wan. Mine. Dwi'n ar ôl hwn dyn nhw'n iawn. Ag... Iawn. Mynd yn ôl i tu fi wan. Colli sprint. O ie, dwi'n gofio gael bwyd. O, tra dwi'n yna neu. Hela am bwyd. Pedwar bone yn eitha dda. Dwi angen bwyd. Oce. Dwi'n meddwl bod fi jyst isio... Oce, dwi'n iawn efo bwyd ar y funud. Dwi jyst isio coginio'r bwyd yn ofnadwy o ffast. Os yna'n bosib. Cael drws. Ag... I symud hwn i fyma ar y dom yma. Oce, finally mae yna lle i junk fi. Rwy'n mynd i fod eisiau 3 water bottle. Actually gymryd. Faint o hyn gallu cymryd yn inventory fi. Oce, dwi'n gwybod sut i wneud peth yma. Ag... Be ti eisiau wneud? O, un peth dwi heb di nether wart. Na fynd yn ôl un on, actually. Actually, na, gan dwi just dau o hwnnw. Oce. Ie, na fynd yn ôl nether wart wan, os dwi gallu. Tra dwi yna na'n ôl police powder hefyd. Can fi just newid o'n i... mae ar easy'n barod. Oce. Mae yna zombie pig fan hwnna. Dwi'n eisiau tacio hwnna neu bydd ffrindiau fo gyd yn dod i atacio fi. Yep.
rhywbeth stupid i wneud i atacio zombie pigman. Just about to methu. Yes. Wel, dwi ar dan. Yei, mae'r dan yn dim mwy. Oh no. Damn it. Oh. Okay, ar ôl hynna wan, dwi'n meddwl bod dwi'n gael digon o pethau wan, ag enw fi oedd Griff Gwych, a diolch